أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. وبعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга, юха шуьга весет до аса, АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла, субхьанаху ва таӀала. И АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, шех кхерачаьрца, шена муьтӀахь болчаьрца ву, Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолинарг вайна ма-хаъара Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай, вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе кхайкхам беш, вай кхоьллина кхобуш кхиош волуш волу Дала, اتقوا الله боху вайга, Делах кхоьруш хила, Дала бохург дарца, ма де бохург Ӏаддитарца, Дала хьайна хьарам дина долуш долу хӀуманна хьайна юкъа пардо йилларца, хьо цуьнан герга ца вахарца. АллахӀ Делах кхоьруш хила, وقولوا قولا سديدا, дика дош, бакъ дош, нийса дош олуш хила. Шу иштта хилахь, يغفر لكم ذنوبكم, АллахӀ Дала къиношшан гечдийр ду шуна. АллахӀ Дала дика хӀуманна тӀехь аьтто бийр бу шу, дикачу хӀуманна тӀе а нисдийр ду шу, ومن يطع الله ورسوله, Далла, Делан элчанна муьтӀахь хилларг, فقد فاز فوزا عظيما, цо шена боккха толам баьккхина шуна, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Вайна наггахь цхьаволчо олу, аша хӀара ца олу, аша хӀокхунах лаьцна хьехам ца бо олий, цхьацца аьзнаш до. Масалан, царах цкъа, гӀиллакх ца дуьйцу-кх аша олий. ГӀиллакх дуьйцу, дукха а дуьйцу. Вай цхьа жайна деш, 40 аят долуша, деа гӀиллакх дуьйцу, 40 хьадис долуша, деа гӀиллакх дуьйцуш. Делахь а ладугӀучо ладоьгӀа цуьнга, ла ца дугӀучо ца доьгӀа-кх цуьнга. Ца дуьйцуш ца олуш дац, делахь а ца хезча хьан ца лоцуш ду-кх. АллахӀ Дала диканиг хаза а хезна, и хьалаьцна тӀаьхьа доцучарах дойла вай. Муъминнех сифаташ дуьйцу аьлла АллахӀ Дала: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Ахьа хьехам бе, хьо Делан аят, хьадис хӀума дагадоуьйтуш хьехам беш хила, иштта иза хьехамо пайда оьцур бу хьуна муъмин стаг. Муъмин волчо пайда оьцур бу цунах боху. И хьехам бича пайда ца эцар, и ийман долуш долу хьал гӀийла хилар ду иза. Хьехам ца бар дац иза. فذكر إن نفعت الذكرى, боху Дала. Ахь хьехам бе, боху, цо пайда мел бо. سيذكر من يخشى. Делах кхоьруш волчо иза хьехамах пайда оьцур бу хьуна, и хьехам хьалоцур бу хьуна, ويتجنبها الأشقى, ашкъа, дакъазаваьлларг цуьнан гене вер ву хьуна боху. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. АллахӀ Делан аят шена дагадаийтича, шена Дала боху аьлла хьехам бича, цуьнан тхо къора ду, тхо хезаш дац, тхо гуш дац аьлла юха ца болу уьш, делахь хаза а хезий, гагой, хьалоций, къобалдой, тӀелоций леладо цара иза. Муъминнех сифаташ дуьйцу аяташ ду кхуьш: وبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Ахь кхаъ баккха иза шен лайшка, диканиг хаза а хезна, олуш дерг хьехам хаза а хезна дикачунна тӀаьхьа бозучаьрга аьлла. ويستمعون القول аьлла, القائل ца олуш. Иза олучуьнга ладугӀуш ца аьлла, и олуш волчуьнга ца аьлла АллахӀ Дала. и олуш долу хӀумане аьлла. И олуш верг милла валахь а, Дала боху, Делан Элчана боху аьлла, нийса дерг, бакъдерг вай олуш далахь а, и къобал дина тӀе а лаьцна лело дезаш ду вай. Делахь а, вайга и ца леладойтуш дерг, вайга и тӀе ца лоцуьйтуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, вай цхьа хутӀат ю. ХутӀа вайна план ю-кх иза. ХӀун план ю хьуна аьлча, пайхамарийн хаза гӀиллакхаш вай муха гулдийр дара те вайгахь аьлла, и цуьнан гонаха цхьа кӀеззиг къамел дийр ду-кх вай хӀинца, ин ша Аллаху таӀала. Уггар хьалха хаза гӀиллакх бохург АллахӀ Дела реза волуш долу, Далла дезаш долуш долу муьлхха хӀума, хьо дикане вуьгур волуш, нахана хьоьгахь и гича хаза хеташ долуш долу хӀума, и ша дерриге хаза гӀиллакх ду. И гӀиллакх бохуш долуш долу дош чулацам болуш дош ду иза. ХӀара бусулба дин, бусулба дино вайга бохург ша дерриге хаза гӀиллакх ду-кх. ХӀунда аьлча пайхамар вуьйцучу хенахь: «إنك لعلى خلق عظيم», аьлча, «إنك لعلى دين عظيم» бохург ма дай иза, хьо гуттар сийлахь доккхачу динехь ву хьо бохург ду иза, хулукъ аьлла цунах, гӀиллакх аьлла, хӀунда аьлча ша дерриге дин хаза гӀиллакх долу дела. И хаза гӀиллакх вайгахь гулдархьама, вай цхьа шина хӀуманах паргӀат хила деза. Уггар хьалха вай даг чохь йолуш йолу куралла дӀаяккха еза вай. ХӀунда аьлча куралла цхьа кӀеззига чен буьртиг карабай вайгахь и куралла яцахь, иза куралло вай жоьжахате дуьгуш ду. И жоьжахати ялсаманен чуьра, и жоьжахати чу, и шайтӀа диггаг куралла ю. ФирӀавн, иза шен хьолехь АллахӀ Дала хӀаллаквина, иза хьолехь вайна массарна а цунах масал деш, и жоьжахати чу вогӀуьйтур верг цуьнгахь хилла йолуш йолу куралла ю. «أنا ربكم الأعلى», ша шу сийлахь воккха волуш волу Дела ву бохуш хилла волуш волу ФирӀавн, и куралла бахьана долуш хилла ду иза. И куралла дӀайоккхий вай, хьан хезаш дерг а тӀелоцур ду вай. И куралла вайгахь дӀайоккхий вай, и хьан хезаш дерг кхетар ду вай, цуьнан ойла ян меттиг хир бу вайна хӀо метта хӀокху вай хье чохь, хӀокху коьрта чохь. И куралла дӀа ма яьккхина. Иштта Ӏинад, Ӏинад хьой бай нийса ца хетар. Цхьамма хуу аьлчий цо бохург ахь хьан чот ца яр. Эхь бохуш дерг бай ахь чот ца яр, Ӏинад ду иза. Оьрсаша цунах упёрство олу, упёртый хилар, упрямый хилар. АллахӀ Дала лардойла вай иза гӀо гӀиллакхах. ГӀо гӀиллакх ду иза. И гӀо гӀиллакх дӀа а даьккхина, цу кепара доцуш вай и хӀума дӀадаьккхахь, тӀаккха вай и хаза гӀиллакх тӀелоцу-кх вай. ШозлагӀа вай хӀун дан деза, и хаза гӀиллакхаш вайгахь гулдархьама, АллахӀ Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мунафикънех сифаташ дуьйцуш боху. «آية المنافق ثلاثة», боху. ثلاث. Кхоъ билгало ю-кх боху цо мунафикънех. «إذا حدث كذب، وإذا اؤتمن خان، وإذا وعد أخلف». Диъ аьлла ю, «إذا خاصم فجر» аьлла. Мунафикъ стеган билгалонаш, цо пуьчаш боттар ю, и ямарт хилар ду, шега цхьа тешаме делла долуш долу хӀуманна и ямарт хилар, я шен делла долу дош цо лар ца дар, цхьа къовсаме ваьллачу мелла а Ӏеса волуш, шен дазонаш Дала тоьхна долуш долу цо лар ца дар, уьш ша дерриге мунафикънех билгалонаш ю. И сифаташ, и билгалонаш вайгахь ю те, я яц те вай, хьовса а хьовсина, нагахь санна елахь, дӀаяккха еза-кх вай иза. Муха яккха еза вай? Масалан, «إذا حدث كذب». Цо къамел дечу и пуьчаш боттуш хилар. И пуьчаш боттар мунафикъ стеган билгалонашах билгало ю. И муха дӀаяккха еза вай? АллахӀ Дала Къуръан чохь дуккха а аяташкахь вайга бакъале аьлла, иштта Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисашкахь вайга бакълуьйш хила аьлла. Масалан, АллахӀ Дала боху, субхьанаху ва таӀала: «قال الله: هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم», боху. АллахӀ Дала боху, хӀара хӀун де ду, къемат де дуьйцучу хенахь, бакълуьйш хилла болчарна бакълеро пайда бийр болуш долу де ду-кх хӀара аьлла. «لهم جنات تجري من تحتها الأنهار», шайна буххул лелаш татоланаш йолуш, шайн буххуллийла штатворш долуш, ялсаманенаш шайн хир йолуш болу нах бу уьш, муьлш бу, خالدين فيها أبدا, даимана а ялсамани чохь хир болуш, муьлш бу уьш аьлча, бакълуьйш берш бу-кх, رضي الله عنهم, Дела реза хилла царна, ورضوا عنه, уьш Далла реза хилла, ذلك الفوز العظيم, и бу-кх гуттар боккха толам. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى. АллахӀ Дала سبحانه وتعالى вайга нийсо е аьлла амар до, диканиг, وقولوا للناس حسنا. И санна долуш долу аяташ вай цхьана кехат тӀе дӀаяздина вайна. Я Делан Элчано аьлла долу хьадис: إن الصدق يهدي إلى البر, хьо бакълуьйш хиларо хьо дикане вуьгу хьуна, وإن البر يهدي إلى الجنة, дикано хьо ялсамане вуьгу хьуна бохуш долу, и санна долуш долу хьадисаш, и хьайга бохуш санна, и нийят царна дӀаязо еза уьш. Масалан, вайгара, вай дегара, Дала къинхетам бойла царах, вай ненегара вайна кехат деача, мел хазахетар дара вайна. Делахь вай баккъал вай дегара дуй хууш и кехат делча, и кехат тӀехь вайна цхьа дика весет дича, хӀара делахь ма де аьлча, мел хазахетар дара, кхочушдийр дара вай иза. Вай мазхӀаб да волуш волу ШафиӀичуьнгара ду-кх аьлла хӀара кехат вайна деача, тӀаккха къобалдина тӀе а лаьцна, хьажахьа, вай мазхӀаб дас ШафиӀичо яздина кхара аьлла, къобалдина тӀелоцур дара вай иза. Ӏумар бин Хаттабегара, Дела реза хила цунна, кехат вайна деача, хӀара делахь, важа ма делахь, бакълуьйш хилалахь аьлча, тӀе а лаьцна лелор дара вай, хӀара соьга яздина ду бохуш, даккхий а дуьйш. Пайхамарегара, صلى الله عليه وسلم, и кехат деача, мел хазахета дезара вайна и тӀе а лаьцна, и лело дезара вай, цо бохург кхочушдан дезара вай, делахь вай кхоьллина кхобуш кхиош волуш волу АллахӀ Делера кехат ду-кх иза, и хьайга долуш санна, ица нийятца ахьа и дешахьа, АллахӀ Дала бакъле боху соь бохуш, цхьана кӀиранах хьайн дегӀ марзде, бакъле. Цхьа кӀира дӀадаьлча, хьажахьа, хьо кӀиранах Ӏавелла, со кхин цхьа кӀира тӀетуху аса аьлла, кхин цхьа кӀира тӀетоха. Юха ши кӀиранах Ӏалур ву хьо, юха кхоалгӀа кӀира тӀетухур ду ахь, цхьа бутт баьлча, хьуна хаар ду хьуна, хьо-м бакълийчхьана волуш хилла, суна-м харцдер оьшуш ца хилла аьлла, хьан дегӀ марзлур ду и цу хӀуманна. Иштта марздан дезаш ду и дегӀ, марздан дезаш. Бакъле марздан дезаш ду. Муьлхха гӀиллакх вай эцу аятехь, эцу хьадисехь дийцина долуш долу кхин хӀуманаш иштта хьалаьцча, цу кеппара вай марздой уьш, вай я и хаза гӀиллакхехь марзлур ду-кх вай тӀаккха. АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى, и пайхамарий, пайхамаран асхьабий, цул тӀаьхьа хилла болуш болу Алла эцу дикачу нехан, эцу Делан эвлаяашийн хаза гӀиллакхехь Дала нисдойла вай. АллахӀ Дала иза гӀиллакхехь нисдина, и гӀиллакх лелочарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين. Дала диканца.